Амӑш кунӗ умӗн республикӑра тӗрлӗ мероприяти иртет. Республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Юрьевна Игнатьева Шупашкарти виҫӗреш ывӑлсем ӳстерекен Григорьевсен ҫемйинче хӑнара пулчӗ. Иртнӗ ноябрь уйӑхӗнче тӗп хулара пурӑнакан Анжеликӑпа Валерий Григорьевсен ҫемйине пысӑк савӑнӑҫ ҫитнӗ. Ҫут тӗнчене пӗр харӑс виҫӗ маттур ача – Богдан, Глеб тата Вадим килнӗ. Вӗсене ача ҫуратмалли ҫуртран илсе тухнӑ чухнехи савӑнӑҫлӑ самантсене наци телекуравӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ӳкерсе илнӗччӗ. Республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ ачасен сывлӑхӗпе интересленчӗ, мӗнле пулӑшу кирлине те ыйтса пӗлчӗ. Пепкесене ытараймасӑр ҫупӑрларӗ. Вӗсен амӑшӗ каласа панӑ тӑрӑх, арҫын ачасем хӑвӑрт ӳссе аталанаҫҫӗ, апачӗ лайӑх анать, чирлемеҫҫӗ. Анжелика Ивановна хӑйне аван туять, йӑлари ыйтусене татса панӑ чухне те йывӑрлӑхсем ҫук. Лариса Игнатьевӑна ҫывхарса килекен амӑш кунӗпе ӑшшӑн саламларӗ. Парнесем, ачасене апатлантармалли сӗтел-пукан, утма вӗренмелли хатӗрсем, ятарлӑ манеж пачӗ. Хаклӑ хӑнапа чей ӗҫсе ларнӑ вӑхӑтра ашшӗ-амӑшӗ кулленхи пурнӑҫ ыйтӑвӗсене хускатрӗҫ, ачасен пуласлӑхӗ пирки калаҫрӗҫ. Анжеликӑпа Валерий шухӑшӗпе ҫак телее вӗсене нумай кӗтнӗшӗн Турри панӑ. Ашшӗ ачасем кӑшт ӳссен вӗсене спортпа туслаштарас кӑмӑллӑ. Самбопа, гимнастикӑпа е футболпа. Паллах, ытти енӗпе пултарулӑх пулсан та тархасшӑн, аталанччӑр кӑна. Чи кирли, теҫҫӗ ашшӗ-амӑшӗ, вӗсенчен халӑха, ҫӗршыва юрӑхлӑ ҫынсем ӳстересси. Григорьевсен ҫемйипе сывпуллашнӑ май республика Пуҫлӑхӗн мӑшӑрӗ Лариса Игнатьева пурне те ырлӑх-сывлӑх, ачасене тивӗҫлӗ пӑхса ӳстерме вӑй-хал сунчӗ.